the Regina Caeli, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear Alleluia. has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son Jesus Christ gave rejoicing to the whole world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Maya payabak po kaya kayungan, ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Elmer D. Magat. Kapamilatan ning kaya kang daya o Ginoo, linigtas mo kami manibat king balang lahi, salita, balen at bansa, gewa mo king metong akayarian ng Diyos. Alleluia. King lagyoning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya kan timurin. Para karing penandi tami kasalatamo at migkamali, manyawad tamong kapatawaran king Diyos at king metong at metong. Ikang mitatag king Santa Iglesyang kapilanman e misalbag, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ikang pepakan karing 5,000 anting tanda ning pagkalubmong Eucharistia, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ikang mimingat king komunidad da ring talasal pantaya, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalolo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, patawaran nungan sana ring kasalanan tamu, at idala na katangan king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oyib paming mayupaya, king tangkamu dikil king kaligtasan, ing anak mong i Hesu Kristo tinggap ni ing krus, at timawa na kami king upaya ning kaya kaming kasalang. Mirakayanan kesa na king ligaya ning kayang pamanyubling mebye, uling mabibyeya at magari kambemo at ning Espiritu Santo, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning dapat daring apostol. Tinalakadya ing metong karing kayabera, king konseho, ing metong apariseong milagyuan Gamaliel, at metong atalaturo na ning kautusan atuturang lalawan matas ding sablang tao. Inyawad ng ilwal dalapamo ring apostol, at kaybat nga nang migsalita, king konseho. Makamal ay Israelita, mimingat kayo kimburi yung daptan kareting tao. E pamakaing malambat ing milabas sa panahon, kanitang lintoyay Teudas, pepakilalang metong yang matenakan. Ating mekad apat aralan na tao karing mikyabe kayo. Dapot petere at misambulat laring talatokina, at limbugya ing kilusan at tinatagna. Kay bat nanita, lintonema ni Judas, at tao Galilea. Kanitang panahon amerapat ing sensus, menikwaya namang dakal at talatokina. Dapot, peterya naman iti, at misambulat la naman, ding talatokina. Uli na niti, ing mumungkayi ko ngeni, pobre nyo lang dili rading taong deti, ibulos yula. Nung iting katatagan o iting kilusan da, metong yang katatagan tao, misalbagyan dili na, nung king kamatutuanan, ibat yaking Diyos, emu ing eyula sambutan, nung miras kayo, paketang kabilyan, ay in Diyos mismo, yaingke kayong pakilabanan. Tinggap na ning konseho ing mungkay ng Gamaliel. Pepayaws dalang lungob pasibayo ring apostol, at inatulan dalang mabarog latiko.
Kay bat, tintuan dalang na magsalitang pasibayo, king lagyo ng Yesus, at layon danarang binulos. Meko lang kitmuan tula ring apostol, king arap ning konseho, uling ila meyakit lang karapat dapat dumalan kaligaligan, alang-alang king lagyo ng Yesus. Tuturula aldo-aldo king templo, at karin pibale-bale. Alalang tok ng tuturo at manaral king mayap abalita, tungkol kang Jesus, ing Kristo. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Ing Ginoo ing kakong sulu at kaligtasan. Nino ing kakong pitakutan. King panganib ing Ginoo ing atana ko. Nino mo ing pitakutan ko. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Metong mong bage ing adwan ko king Ginoo. At metong mo ing kakong pagnasan. King templo na sa karin ko manuknangan king kapilan paman. Ban kakong tangalan, ing kayang kayapan, at turo na tanggapan. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Iti yaing paniwalan ko. Takman ko ing kayapaning Ginoo, keting kasalakuyan a panahon. Manalig ka king Ginoo, emo painan ing lubmo, at katatakot. Wa manalig ka king Ginoo. Metong mong bage ing pagdulapan ko, ing manuknangan king templo ning Ginoo. Alleluia, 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 Alleluia. Ako ing maya papastol nga naning Ginoo, balo ko ring tupa ko at dingka ko balo ra ko. Alleluia, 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 Alleluia. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At keka antimorin, Pamamasa king maya pabalitag pangkang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Kay bat nanita, dinalakit siya i Jesus king kangatbana ning dagat-dagata ning Galilea. Tikyan dering dakalataw, uling ikit dala ring milagrong depat na, king pamanulo ka ring masakit. Minukyat siya Jesus king bundok-bundukan, at karin linoklokyang kaya beda ring alagad na. Malapit na kanita ing pamaglagpus, ing piyesta daring Hudyo. Inyang lawa ng Jesus ing makapadurot, ikit na lang lalapit kaya ring dakalataw. Nga nakang Felipe, no karinta mo saling tinape, ban apakan talareting tao. Nga nang may kibat Felipe, ela managyong panyaling tinape, ring aduang dalan asalaping pilak, ban makapanganya ing balang metong agyang ditak mo. Ing metong karing alagad, i Andres, akapatad ng Simon Pedro, sinabi na, ating metong ayanak alalaki keti, amigbakal 5 tinape, sebada, at adwangasan, nula antireti para kareting dakalataw. Nga ng Jesus, paluklukan nyo laring tao, inya linuklok laring tao, migit o kumulang laking 5,000 ring lalaki. Kinwa na lang Jesus ding tinape, at inyang meka pasalamat ne king Diyos, pemye na la karing pakaluklok.
Makanyan mo naman ing depat na karing asan. Mirinan langan ding tao hanggang bisala. Inyang kinabsilangan, sinabi na karing alagad na. Tipunan nyo la ring pisi-pising mitagan, ban alang masayang. Inya tinipon dala ring pisi-pisi ay ba't karing 5 tinape sebada, at akat mo dala ring 12 kaing karing tagan ding taong mengan. Nga nang sinabi inyang ikit da ring tao ing milagrong depat na. Tunepin yo ing propeta adatang ketiking yatu. Balo ng Jesus king burireng lapitan, banpilitan ding gawan ari. Inyame koyang pasibayo at mintang magdilidili king kabundukan. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning po, kekongan. At lulang klaseng tao ring at tsuking kekatang gospel ngeni. At lulang klaseng tao. Siyempre maliban king Ginong Jesus. Ing mumunang dili ilapin ding 12 alagad. 12 apostol at tsula kanita, anyang parakalanala ring 5 tinape at 2 asan. Ilapin ding magrepresent karetang 12 kaing, 12 baskets, 12 apostles. Detang kakaduwang klaseng tao, ilapin detang pepakananang Jesus. Nga na ning ebanghelyo may git o kumulang lang 5,000. Asaksiyanda itang milagrong gewa ng Jesus. Dapat detang kakatlu ilapin detang alakarin. Ita mo rito. Alata mo inyang aktual nung peparakal Jesus dening 5 tinape at 2 asan at nanuman ing pirarakayan tangeni king Eucharistia ilapin detang mengatagan. Emo itang mitagan la yapin itang tinape a pirarakayan tamu king Eucharistia no neretang spiritual akalam, spiritual graces. A sobra-sobra ketang panahuna ning ginuta mong Heso Kristo, ilapin ding pirarakayan tangeni. Maswerti tamo, uling labilang 2 kaing ding pirarakayan tamo. Mas dakalla karetang 5 tinape at 2 asan, maski alata ka rin. At tamo pamurin keni, banperakayan tamo, nung nanuman ing sobra ketang panahuna ning Ginong Jesus. Talakad tamo po ngeni paraking panalangin ding malda, bayo yamin taking kayang kamatayan, paraking kekatamong kaligtasan, ing Ginong Jesus binyene kekatamo, ing sakramento ning kayang katawan at daya, anting matas diling patutu, king lugod na kekatamongan. Manalangin ta kaya, ban pakabsya na katamongeni, kabang nga tamong manalangin. Gino, migtagumpeking kamatayan, pakiramdaman mo kami. Ginong migtagumpeng kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para karing ministro ning Santa Iglesia, kapilan man sana, ere pagmasusyan ing Eucharistia, king meto nga karaniwan, apurado at mekanikal a paralan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginong migtagumpeng kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para karing mamahala king balang balitang ning liturhiya, pagmalasakitan da sana, ing akwara lang makyabe at tuki, king pamagmasusi, king Eucharistia, ring sablang taong makatagon,
Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginong migtagumpeking kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang bininyagan, amaralas simbang Domingo, panamdaman da sanay dahanop para king sagradong biye, at lumapit lang makisulo king bangketi ning Ginoo. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginong migtagumpeking kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para kaya katamungan, ing maralas tamong pamakinabang, matalik na katasanang pakisam metong King Ginoo, bang ing pangapasyag ning mayap a balita ng Kristo Jesus, kapilanman mituknang. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginong migtagumpeking kamatayan, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamoy sarilitang kapagnasan. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ginong migtagumpeking kamatayan, pakiramdaman mo kami. O Ginoo, gawan mo keng matinding manamdaman danop para keka. Antimonong makananulang menamdaman ding katawan mi para king materyal a pamangan. Para timisanang pagmasusyan mitmong kagalangan at lugod ing Eucharistia. Itiadwan mi king kapamilata ng Kristong Ginoo mi. Amen. Amen. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan tinggap miya iting tinape daraon mi keka tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tauban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban ulining kekang kayapan tinggap miya iting alak adaraon mi keka alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kaya katang daon, matanggapla arapaning Diyos, sibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginoy ting daon karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya katami ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mula reting ayining kekang pamilya. Kaulan misanang matalik ing biye pigkalumuke kami at akamtan minoman sana ring kalam apenga kumu. Iti adwan mi king lagyo ng Jesus aginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo, At kaya ka ang timorin. iyat nayola ding pusuyo. Makayat nanaw king Gino. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa Diyos kingalangang gat lubos mayupaya kapamilatan ng Heso Kristong ginumi pupuryan daka king lubos maragulatula kaniting panawuning pangasubling mebye inyang Kristo meging sakripisyo paskwal miya kabang yampang na ing kayang katawan king krus ing kayang ganap a sakripisyo, meging katuparan de ring sabla. Kabang darawuna ing kayang sarili, karing kekang gamat,
para king ke kaming kaligtasan, pepakit ning kayang sarili bilang ing pari, ing altar at ing kordero ning sakripisyo, ing tula ning pamanyubling mebye, babayune ing mabilugayato, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit daing kekang ligaya. Makyabe kami kingalang tuknang dang pamamye kapurian keka, kabang ngaming kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya. Meet mo yaing banwa, ating labwat kingke, kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo, ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan kinuwani ing tinape, at pepasalamat siya keka, pirasuni, at binyene karing kayang disipulo ngana. Tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti ing kanakong katawan amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyaning kalis karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yaing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginuking kang krus at pamanyubling niye, kinabos mo kami. Ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas, ninyato. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king i kamingan sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami yanting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mi oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ake kaming Papa, Di Florentino at Pasiano ake kaming obispo, inoli ingke kaming kura paroko, i Jasper, Mark Anthony at ding sablang pari.
Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang. Ban kaya benang Maria yung Birhenin duning Diyos, kambe ng San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilata ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutuka gumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan manggaman kingalangangga. Amen. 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 Ngini kambening kapanaligan at lugod manalangin tamu king Iba. Iba mi at sukabanwo, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ning lugmo, kete sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring salami kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya ka ing kayarian ating kayapayan ating ligaya manggaman king alananga. O ginuming Hesu Kristo, as sinabi ka rin kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, emo sana babalik danding kaya kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan me ampon bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiye at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaning ginong sinubling mebye manatiling parati kaya kayungan. At kaya ka antemorin. Bakit tangeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato. Ibiyem mo kaya kaming kapayapan. Ing kapayapan. Oy ni ing kordero ning Diyos, oy ni ing milalako king kasalanan ning yato. Mapaladlangan ding mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ikristong ginutamo, pepapatere, ulinaning kaya katamong kasalanan, at sinubli ang mebye ba nakatamong pabanalan, arapaning Diyos. Alleluia.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ingatan mo la ring linigtas mo kapamilatan ng Kristo. Ikami sanang may kabus kapamilataning pamaylasan at kamatayan, magtamasa na keman sana king kayang pamanyubling mebye, uling yo ing ginumi, manggaman king alangangga. Amen. Ing ginumanatiliya kaya kayo, At kaya kan timurin. ito kuyo po ring buntok yo para king bendisyon. O Diyos ming mayupaya at ibang maganaka bendisyonan ming balang metong kay kamingeni. Sopan mo kaming magtamasa karing grasyang sobra-sobra inyang may biyaya keti ing ginuming Jesus. Bendisyonan mo la ring mag-birthday ngeni ring mga anniversary at ding masakit pakayapan mo sana. Itinganadwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayong aning Diyos sa mayupaya, ing Ipa at ing Anak at ing Espiritu Santo, Amen. ing misa mayarine umetana king kapayapan. Salamat, King King Diyos.